Ачаш та чее, этеме лайӑх ӑнланакан тата выляма юратакан чӗрчунсем. Паян Пӗтӗм тӗнчери кушаксен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява 13 ҫул каялла Мускаври кушаксен музей ӗҫченӗсем ыйтнипе йӗркеленӗ. Миҫе ӗмӗр иртсен те килте тытакан чӗрчунсем йышӗнче кушаксем чи юратнисем. Вӗсем мӗнле ҫанталӑк пулнине те, хуҫи мӗншӗн пӑшӑрханнине те, хӑна килнине те пуринчен лайӑх туяҫҫӗ. Пӗтӗм хуйхи-суйхипе савӑнӑҫне те пӗрле пайлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ Шупашкарта пурӑнакан Ольга Зетькина мӗн ачаранах кушаксене юратать. Час-часах чӗрчунсене пулӑшакан фондри кушаксене хӑйӗн хваттерне вӑхӑтлӑ усрава илет. Тепӗр чухне вӗсен йышӗ вунна та ҫитет. Халӗ унӑн хӳтлӗхӗнче ултӑ ҫӑмламас юлташ. Вӗсенчен пӗри – хӗрлӗ сарӑ персик. Аҫа кушака волонтерсем лавкка умӗнче тупнӑ. Ӑна ҫуса тасатнӑ, чир-чӗртен сыватса кастарнӑ. Вӑл ҫӗнӗ киле куҫма хатӗр. Чӑтӑмсӑррӑн ырӑ хуҫа тупӑнасса кӗтет. Это шикарнейший кот. Вӑл питӗ лайӑх кушак. Сӗтел-пукана пачах та тытмасть, чавмасть. Вӑл хӑйне ҫав тери йӗркеллӗ тытать. Питӗ ӑслӑ кушак. Ачасемпе те выляма юратать. Таса тӳпе пек кӑвак куҫлӑ Варя вара мечӗкпе выляма юратать. Ӑна ыркӑмӑллӑ ҫынсем ҫуралах тупнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кушака валли килте тупса панӑ. Анчах вӑхӑт иртсен ама каллех урама лекнӗ. Ӑна тӗп хулара тупса вӑхӑтлӑ усрава илнӗ. Варя питӗ ҫепӗҫ кушак, хӗпӗртесех ырӑ ҫын тусӗ пулма хатӗр. Ольга Зетькина каланӑ тӑрӑх, кашниех волонтер пулма пултарать. Кӑмӑл кӑна пултӑр. В наших фондах можно найти. Пирӗн фондсенче кашни валлиех ӗҫ тупма пулать. Пӗри чӗрчун пирки хыпар ҫырса ӑна интернет уҫлӑхӗнче сарма пултарать, тепри вӗсене турттарса каяс ӗҫре пулӑшма пултарать. Е килӗнче вӑхӑтлӑ усрав йӗркелеме. Темшӗн ҫынсем хӑраса каяҫҫӗ кун пирки илтсен. Ним шикленмелли те ҫук. Енчен те эсир шанчӑклӑ тус шыратӑр пулсан, экранти ссылкӑсемпе ыркӑмӑллӑх фончӗсен ушкӑнӗсене кӗме васкӑр. Вун-вун йытӑпа кушак сирӗн хӳтлӗхе лекме ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пурочкина, Андрей Шоклев.